Soy la doctora Chups y llevo años ayudando a personas con bruxismo, pero con el tiempo entendí algo muy importante. Muchos pacientes no necesitaban solo una férula, necesitaban entender qué estaba pasando en su cuerpo. Por eso empecé a estudiar el descanso, el sistema nervioso, la alimentación, los hábitos y la salud de una manera más integral. Hoy ayudo a personas que quieren dejar de normalizar el dolor, la tensión y el cansancio. El bruxismo no es una enfermedad, ni tampoco es solo un mal hábito. Es un fenómeno complejo, interesante y en muchos casos reversible o mejorable. Y te lo digo yo, que soy bruxista desde hace más de 20 años. Si quieres empezar a sentirte mejor y a vivir con menos dolor, quédate por aquí. Tu mandíbula te lo va a agradecer.